Acaba de llegar una nueva adquisición del sur. Aquí en el closet tiene usted toda la ropa que va a necesitar para trabajar. Se me cambia y sale a trabajar. En realidad nos a cuminsa cu esaki 5 aña pasa, m'a skirbi esaki un madruga den 5 napkin. Anto, e ta un historia cu mi ta tin, mi tambe haci un pelicula di esey. Pero esey ta den momento di pandemia, y ora nos no por a logra haci pasobra. Ta tin hopi contratiempo pa por logra esaki pelicula aki, contexto mes ta wordo censura door di traficacion di hende muhe. Y ora nos mester stop esaki y haci un otro pelicula cu ta Blackout, cu ta un cu nos a saca internacionalmente y nos a gana varios premio di dje. Y ora despues cu nos a caba cu Blackout, nos a haya e posibilidad di haya financiamento pa traha e pelicula aki y danki esey nos por conta cu tur e elenco aki cu a haci e pelicula posibel. Well, pa nos traha full e pelicula, ta un challenge pasobra nos a cuminsa aña pasa cu tur proyecto, trahando full script, januari, maart, nos a cuminsa traha full script y nos a planifica tur cos, rond di schedule mane Arnalda, paso Arnalda no ta biba na Aruba, ta biba na Hulanda, anto nos ta depende semper, ora ta bin Aruba pa nos traha full schedule pa nos por logra tur esey cu nos tin cune. Y ora nos planifica pa juni, juli, haci full un schedule di un luna completo, full tur dia grabando, y ora nos a haci un luna y mey, pasobra e proyecto ta full un luna, pero door di cierto contratiempo no por a logra y nos a hala 2 siman despues y por fin nos a caba cu full produccion. Y ora nos a cuminsa e post-production, cu a cuminsa na cuminsamento di september, october, haci full editing y na december nos a cuminsa haci full loke ta musicalisacion, foley, color grading di full pelicula. Te ora na januari mas o menos a haya full resultado di e pelicula cu nos tin awor aki. Y mi kier bisa danki na pueblo di Aruba pa confia den nos proyecto, especialmente elenco cu nos tin aki pasobra nos tin un elenco hopi grandi, hende di Aruba, hende di Corsou, Venezuela, Cuba, Colombia, tin un elenco mas grandi mes y nos ta hopi hende profesional na Aruba, kiermen nos tin un plataforma solido, nos tin cu sigui contribui, nos kier, mi kier encurasha tur esun cu kier traha riba pelicula y no tin recurso of no tin poder di con pa atras, no tin camara, bin cerca nos, nos bay sigui traha esaki pa nos proyecta e pelicula y e plataforma cinematografico mas grandi na Aruba. Di manera cu mi kier invita bo pa bin wak e pelicula Tierras Calientes. Nos bay tin un siman aki na Gloria. E invitacion cordial ta pa full pueblo di Aruba.